Nhiam dee lar mal kɛ ɣöö ci kɔn lɛ tekɛ gua̱a̱th. Kɛ ɣöö dee nɛ mɛn da̱a̱n in la dääk ɔɔkɛ kɛnɛ ɣɔ̱ɔ̱ dee kɔn in lat kɛ gua̱a̱dɛ. Go̱r jɛ lo̱ŋ ɣöö to̱ ni raan dee go̱r ɣöö to̱ dee thok Nuɛri. Dee gɔ̱a̱r da̱a̱n in gɔ̱a̱r kɛ ŋuani, dee jɛ ŋa̱c. Banɛ ji̱ tok kä ɔ, cɔalɛ ɔ, kiɛ ɔ. Mi ca gɔ̱r ɔ, ɣöö mi ca kɛ gɔ̱r kɛ rɛw, ci kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ɔ dee cu gɔ̱r nɛnɛ, dee naŋ ɔ. Duŋni ko̱ la go̱r ni to bi jɔw, bɛ jɔw jɛ gɔaa, jɛn kualɛ la naŋ kɛ nɔnɔ. Duŋni ɛn jɔw rɛ mɛ jɔw dɛ ɛ ɔ. Yɛ mi ca naŋ lo kuɛn jɛ ba naŋ ɔ. Ti kɔn kɛ ɣɔ. Jɛn mi ci mɛ nhiam bä dee kɔn lɛl bä ɣɔ kɛ kuendɛ. Ɔ, ɣɔ. Mi go̱r kɔn kuen ɔɔkä, ci kɛ kɔn, ci kɛ kuɔth, ci kɛ tuɔɔk. Nɛmɛ bɛ jam, ci kɛ luɔt, ci kɛ puɔk. Ala puɔk mi puak kɛ raan, cɔalɛ puɔk. Dɔ̱ŋ di naŋ puɔk, duŋni di la puak. Ti kɔn kɛ luɔt, ti kɔn kɛ tuɔk, ti kɔn kɛ kuɔth, ci kuɔth, but kuɔth, ti kɔn kɛ kɔn. Mi kɔn ben kä ɣɔɔ, kä ɣɔɔ guɔmɛ, ti kɔn mi cɔal i̱ puɔth. Pa kɛ wu kɛ ɣɔɔ kɛ tha. Ti kɔn kɛ kɔc, ka kɛ ɣɔɔ kɛ ca. Ti kɔn kɛ tɔɔr. Ta kɛ ɣɔɔ kɛ ɣɔɔ kɛ ra, tɔɔr. Mi ci gui̱n ɛ bɛr jɔwrɛ, la jɔw la bɛrɛ. Ti kɔn kɛ dɔk. Da kɛ ɣɔɔ kɛ ka, dɔk. Kiɛ dɔk. Ti kɔn kɛ luɔt. Luɔt mi la lath kɛ puɔ̱ny, ci kɛ bi̱i̱ndan ciɛŋkɛ cuarɛ luɔt. Ti kɔn kɛ puɔr, pa kɛ wu kɛ ɣɔɔ kɛ ra, puɔr. Ci pua̱r, mi ya pua̱r yɔ banɛ naŋ kɛ pa kɛ wu kɛ ha. Ba kula pua̱r. Pua̱r. Duŋni ci yɛn lat kɔn ni dääk ɔɔkä kɛnɛ ɔ. Kɛ jɛn kui̱cä mɛ dee kɔn a go̱r ɔ to bi kɔn kuendiɛn ni gɔaa dee ni ŋa̱c. Ti kɔn kɛ mi cɔal i̱ ŋuɔ̱th, ŋa kɛ wu kɛ ɣɔɔ kɛ tha. Ti kɔn kɛ ŋa kɛ wu kɛ ɣɔɔ kɛ la, ŋuɔl. Ŋuɔl like mi ci kuän ci jɔm la mi di̱i̱t. Cɔal i̱ ŋuɔl nɔmɔ. Ti kɔn kɛ buɔr. Ti kɔn kɛ buɔr da̱r. Buɔr dan in la gat rɔm kɛ kɛ jɛ kɛ buɔr dan la ti rɛy cieŋ mi ci kɛ kɛn ɛnɛnɛ. Cɔal i̱ buɔr nɔmɔ mi di̱i̱t mi la bɛrɛ mɛth. Ti kɔn mi cɔal i̱ tuɔr. Tuɔr mɛ da ni a tuɔr liac kɛ bɔ. La tuɔr rac kiɛ tuɔr da tuɔr yaŋ bɔ. Kɛ jɛn kui̱c mɔ dee gɔaa bä dee kɔn kɛ kuɛn ɛnɛ. Ɛ jɛn dääk ɔɔkä kɛnɛ ɣɔɔ ɛnɛmɛ mi canɛ liŋɛ. Kuacɛ go̱r ɔ to bia jɛ ɣɔn kɛ dee yɛn ti kɔ̱kiɛn dee yɛn kɛ go̱r bi yɛn kɛ ŋa̱c bä kɛ kɔrɛ. Nyuɔth ni ɣöö duɔ̱ɔ̱p jɛn ɛnɛ, duɔ̱ɔ̱p jɛn ɛnɛ, jɛn duɔ̱ɔ̱p.